Tenemos dos plantas donde una planta es grande y de flores amarillas y la otra es pequeña y de flores rojas. Teniendo en cuenta que el genotipo de la planta grande es MM mayúscula y la pequeña MM minúscula. Además, el genotipo de la planta con flor amarilla NN mayúscula y la flor roja NN minúscula. Conociendo lo anterior, la planta grande y flores amarillas con la planta pequeña con flores rojas se cruzan. Hallar las proporciones fenotípicas y genotípicas de la primera generación y segunda generación. La planta grande y flores amarillas MM mayúscula y NN mayúscula, planta pequeña y flores rojas MM minúscula y NN minúscula. Ahora realizamos el cuadro de punto. Genotipo de la flor amarilla, genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla, genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla, genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla y genotipo de la flor roja. Planta grande, genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande, genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande, genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande, genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande, genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Y así sucesivamente siguió todo en esta primera generación. Y así quedaría resuelto en la primera generación nuestro cuadro de punto. Genotipo y fenotipo. Genotipo de la planta grande, genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña, genotipo de la flor roja. Donde sería 100% son plantas grandes y flores amarillas heterocigotas. Respuesta. Todas en la primera generación son plantas grandes y flores amarillas heterocigotas. Segunda generación. Plantas grandes y flores amarillas. M mayúscula, M minúscula, N mayúscula, N minúscula. Con plantas grandes y flores amarillas, M mayúscula, M minúscula, N mayúscula, N minúscula. Genotipo de la planta grande, genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande, genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande. Genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande. Genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande. Un genotipo de la planta grande. Genotipo de la planta pequeña.
por genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la planta grande. Genotipo de la flor roja por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta roja por el genotipo de la planta grande por el genotipo de la planta grande. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la planta grande. Genotipo de la flor roja por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la flor roja por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la planta pequeña. Genotipo de la flor amarilla por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la planta grande por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la flor roja por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la planta pequeña por el genotipo de la flor roja. Genotipo de la flor amarilla por el genotipo de la flor amarilla. Genotipo de la flor roja por el genotipo de la flor roja. Daría nuestro cuadro de puzzle de segunda generación. Genotipo y fenotipo. Un cesto. Planta grande y flores amarillas. Dos cestos. Planta grande y flores amarillas. Dos cestos. Planta grande y flores amarillas. Cuatro cestos.
3. Planta grande y flores amarillas. Dos cestos planta grande y flores rojas. Dos cestos planta grande y flores amarillas. Un cesto planta grande y flores rojas. Un cesto planta pequeña y flores amarillas. Un cesto planta pequeña y flores rojas. Porcentaje: 9 cestos, plantas grandes y flores amarillas. 3 cestos, plantas grandes y flores rojas. 3 cestos, plantas pequeñas y flores amarillas. 1 cesto, plantas pequeñas y flores rojas. 9 cestos por 100 igual 56,25%. 3 cestos por 100 igual 18,75%. 3 cestos por 100 igual 18,75%. 1 cesto por 100 igual 6,25%. Respuesta: 56,25% plantas grandes y flores amarillas. Igual proporción a las plantas grandes y flores rojas con plantas pequeñas y flores amarillas. Un valor de 18,75% y las plantas pequeñas y flores rojas 6,25%.